Bia kɛ mal. Gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c kä gua̱a̱r i̱ bani. Ci rim nɛn kɔn mɔ gua̱a̱th mɛ. Gua̱a̱r i̱ bani kɛnɛ jɔwr i̱ bani. Ni ciaŋ, mi go̱r an ɔ bɛ ŋi̱i̱c, bɛ jɛ ka̱n la go̱r mɔ bɛ tin kɔn tin bum ni kɛn lɔ̱ŋ kɛn bɛ guɔ̱rɔn, especially la bani diaal, of course, bani diaal bum kɛ, but bani tin bum ɛlɔ̱ŋ kɛ ri bani. Kɛ kɛn bä thia̱k kɛ bä mi ci jɔwdiɛn ci ŋa̱c ɛ thuɔ̱k thil mi di ilɛ dhal thi̱n. Nɔnɔ. Kä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r an ɣöö bɛ ri ban bɛ ŋa̱c kɛnɛ bani yuali kiɛ bani cɛk jɔwdiɛn mɛ nhiam ti kɔn kɛ guäth da̱ŋ rɛw ti kɔn kɛ a ba ca da̱a̱ kɛ a e i o u. Kɛnɛ ti kɛn diaal kɛ ti pɛr lo̱ thilɛ kɛ dɛk, you know, they do not have any different. Different diɛn just arrangement kä ruaadɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan gua̱rɛ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee raan lar ni ɣöö ti kɛn kɛ dɛk, no, thilɛ kɛ dɛk ɛn ti tinä. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ dɛk gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn focus thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dɛr nɛ ti dɛr ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kui̱c Ethiopia kä Gambela yuɔ̱th kɛ ti cɔal kɛ a ba ca da̱a̱. Kui̱c South Sudan yuɔ̱th kɛ ti cɔal kɛ a e i o u. Ɛnɔnɔ. Aywa. So gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ a nɛmɛ ɛ a e i o u. Ɛnɔnɔ ɛ a e i o u kɛn ti nɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Wa, ya, ba, pa, ma. Mi ci guic jɛ nɔ. Mi ci ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ ma, nɛmɛ ɛ na. Na, nɛmɛ na ce̱tkɛ dee kɔn gɔ̱r ce̱tkɛ nhial. Ɛnɔ canɛ min gua̱r bɛ. Nhial, ŋa, canɛ ŋuan, canɛ gɔ̱r ɛ ŋa nɛmɔ. Nya, let's say, nyidi kiɛ dee kɔn nyuak, nyuak, ra, ce̱tkɛ ruac. Wanɛ kä wa, wuɔt, ŋäci wuɔt, wuɔt. Dee kɔn lɛ cirɛ mi ram mi gɔaa, ram mi tekɛ wuɔt, ram mi mɔ ram mi gɔaa. Ya, canɛ yio̱w gɔ̱r, la yio̱w tin ŋäc kɔn kɛ. Ba, buay, pa, puaak, dɔ̱ŋ gɔ̱ri puaak, kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c. Ma, mɔŋ. Mɔŋ ɛ mi ruac yɛn ɛ lo̱ mɔŋ yɛn, tëë ti ŋuan lat yɛn kɛ. Da, canɛ duer min gua̱ri, duer, za, dho̱o̱l. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi go̱rɛ dho̱o̱l, kiɛ dhok bä deri gɔ̱r kɛ jɛ. Ta, tuut, ci tut, tuut. Tha, thuɔ̱k. La, lul, canɛ lul gɔ̱r. Ti kɔn kɛ ka gua̱a̱th ɛmɛ, kuɔ̱ɔ̱k. Jathin. Ti kɔn kɛ rɔ̱diɛn ɛmɛ ga, guur. Ha, ce̱tkɛ ɣän. Kiɛ ɣɔn bä, deri ɣɔn gɔ̱r kɛ jɛ, ɣɔn. Ɛnɔ. Ca, mi ci wä gɔ̱r i̱ ca gua̱a̱th ɛmɛ deri jek ɛn ɣöö dee gɔ̱r nɛnɛ. Cuec, ja, juɔk, mi gɔ̱r i̱ juɔk kiɛ ja̱ŋ. Ti kɔn kɛ ti̱ti̱ nɛmɛni, ti̱ti̱ni kɛ bani tin kɔn cɔl kɔn kɛ i̱ bani yuali kiɛ ri bani, okay? Ti̱ti̱ bani kɛn the same thing, kɛ bani yuali kiɛ ri bani. Kɛn ti̱ti̱ mi ci kɛ ŋa̱c ci dɛɛkdiɛn ci ŋa̱c ɛ te right now. Ɛnɔ deri diaal dee kɛn easy ɛlɔ̱ŋ, canɛ la, na la rɛc, nuan, mi ci nuan, nuan, you know. Let go down. Kɛn ban ti mi ci kɛ kuɛn, kɛn ban thuɔ̱k naath ɛ tuɔɔk kä a, ɛ ben kä o gua̱a̱th mi deri jek ɛn ɣöö kɛn cuɔp kɛ 24. Kɛ ban 24. Dɔ̱ŋ mi a ji̱ jek ɛn ɣöö ban thuɔ̱k nuɛri kɛ dee jek ɛn ɣöö 24. Ban yuali. Ban yuali kɛn ti. A, e, la ti tin. A, e, i, o, u, ɛ, ä, ɔ, o. Dee kɛ jek ɛ ti cualkɛ banɛ yual. Lo̱ ka̱n kɛn tin kɔn tin ka̱n la rɛc, ɛ kɛn la ka̱n kɛ mɔni. Banɛ yuali kɛ bäŋuan kä ro̱diɛn. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ banɛ ciɛk jɔwdiɛn. Banɛ ciɛk jɔwdiɛn dee kɔn jek ɛn ɣöö kɛn cop kɛn 20. Wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ha, ca, ja. Ti̱ti̱ni kɛ bani tin ciɛk jɔwdiɛn ti cop kɛ 20 kä ro̱diɛn, kɛ bani 20. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱n bi piny gua̱a̱th dee rɛy ban dee ri kɛ bɛ jek. Rɛy ban la ka ka̱n kɛ kä ban tin kɔn ca gɔ̱r kɛn diaal. La mi thilɛ, mi tiɛɛkɛ ban ti thil, ba kɛ cɔl rɔ tɔ̱tɔ̱ni kɛ cual kɛ rɛy ban ba kulɛ mat thi̱n. Ce̱tkɛ ha, kɛ ɣä, kɛ ɣä, kɛ ɣo, kɛ ɛ, kɛ ɣɛ, kɛ ɣɔ, kɛ i̱. Bani da̱ŋ bädäk thilɛ kɛ. Cualɛ kɛ rɛy bani ca kulɛ mat thi̱n, so ruac kɔn kɛ pek ɛn dan ɛn te rol South Sudan mi go̱o̱r i̱ bani, okay? Ɛn mɛ jɛ nan go̱o̱r dee nyuay ɛ kɛl. Wini kä 1, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ɛ wee wä nhial ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Bani diaal kɛ di? Bani diaal kɛ 27. Kä bani in cek jɔwdiɛn kɛ di? Kɛ 20. Bani yuali kɛ di? Kɛ 9. Rɛy bani kɛ di? Kɛ 8. Okay, ti tini dee ka question deri ŋa̱c mi ci lesson ci jɛ follow ni wen deri ŋa̱c inɔnɔ. Mi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ, kä rieni thok naath. Ci kɛ ba, ba, bä, bä, ba, ba. Go̱r ɣöö ji̱n bi wä kä lesson ci kɔn ruac thi̱n kɛ kui̱ kuänä, ti duɔ̱ɔ̱p mɛm deri käk riet ɛ tek thi̱n. Ɛnɔ, ban lɛ wä ji̱ kɛn wi̱nɛ mi, kɛ go̱r jɛn ɔ dee kɔn diaal dee kɔn thok dee kɔn ŋa̱c jɛn bia te mal.